Bantu basemzantsi, sizwe semZantsi Afrika. Nangu uMpinga, nangu uMawawa, nangu uSenzo, nangu uMqwathi, nangu uDikela, nangu uNoni. Nangu uHaha, nangu uQhinebe, nangu uGquGquku. Nangu uJolinkomo, nangu uMphankomo, nangu uQengeba. Nangu uZizi, nangu uJama, nangu uFakathi. Andizuba mde ke sizwe sakuthi. Into endize ngayo apha incinci nje. Ndizophatha udouble kaThembi Nyathi. So ndifuna ke abantu abasondeleyo nabafuna noba nomdla ukuthi ndifuna uthini basondele. Kwaye ndiyacela naye kwindawo enikuyo nimsherele uThembi Nyathi. Owenza i-episode engodlozi lam. Inkqubo engodlozi lam. Ndiyafuna into yobana le nto ndiyiveze, le nto kaThembi Nyathi ndiyafuna ukuyingena kakhulu. Ndinomdla wobana nabantu bangaMoja Love bangakhe bandimamele, bandiphe indlebe. Bethuna akho nto imbi, andinguye umntu wento ezimbi mna. Njengoba benditshilo ndathi nguMpinga lo uthethayo nguMawawa. Ndizobulela into eniyenzileyo nina bantu bakaMoja Love ngokuthi nibuyisele uSisithembi lo unguThembi Nyathi. Ndiyayibulela kakhulu loo nto leyo. Loo nto leyo kukho abanye abantu abazawuqhubeka bancedwe sithi, bancedwe nangabalamleli nangabathandazi. Xa kunomntu omkileyo onqabileyo thina singabantu abanyangayo siba newari kuba lo msebenzi ufuna kuphathiswane, kuncediswane. Ngoko ke isandla sakhe nendlela aqhuba ngayo ndiyayazi. Futhi ndize apha kule ndawo ndinemincili ndisithi andikwazi uvala umlomo. Abantu ke ndiyazi uba kunzima into yoba omnye umntu ancede aphakamise omnye umntu onyangayo. Into okunayo ke asifani ke iintliziyo zethu. Mna ndimele uzokuthi ndiyabulela abantu bakaMoja Love uba niphinde namnika ithuba uThembi Nyathi aphinde abuyele. Sisithembi usebenzile ntombi endala. Ngobuya kwakho bakhona abantu abazawuphinda bancedakale baphinde baphile futhi. Loo nto leyo ndithi mandiyishukumele njengoDr Mawawa. Mandiyishukumele loo nto leyo. Ukunconywa kwento entle, iyanconywa into entle. Noba ngumntu osebenza naye, noba yikholigi yakho, kubalulekile uba zakhe sifunde uncoma singabantu. Ndisitsho nje nawe usebenza ngabantu, kodwa namhlanje ndizoma kule ndawo kwisizwe sonke, ndizothi ndiyavuyisana noba ubuyele kwi-episode yakho enguMoja Love. Ndiyavuyisana nabantu bakaMoja Love ukuthi bamphe ithuba futhi aphinde abuyele. Kungake noRhadebe angabuyela naye kuba abo bantu ngabantu esibaziyo ukuthi ngabanye babantu abathi banyanga abantu ngokweqiniso. Loo nto leyo ndizokuthi andikwazi uvala umlomo bantu bakuthi. Ndinemincili, ndi-excited. Bendiqala uyibona into yakhe namhlanje. Yintoni idate namhlanje? Yi-22. Bendiqala uyibona namhlanje uba uphinde wabuya. Ndathi mandingawuvala umlomo. Mandingawuvala umlomo intombi endala xa ibuyile uThembi Nyathi. Ndiyayibulela loo nto. Sisithembi uqhubekeke nomsebenzi wakho unceda abantu. Banintsi abantu abafuna ukunyangwa, banintsi abantu abafuna ukuxilongwa, banintsi abantu abafuna ukuncedwa. So ngoko ke ndizokuthi intsikelelo nam ndiyakunika ndithi uqhubeke ngomsebenzi wakho, bheke phambili. Into entle oyenzayo siyayithanda. Ewe ndiyazi uba kwifield yokunceda abantu, abantu bahlelela ukugxekana, bahlelela ubulalana. Kodwa ndizokuthi mna ndinogcobo, ndinemincili xa ndibona wena ubuyele efieldini yokusebenza abantu. Nkosi sisi, into oyiphathisiweyo nento oyinikiweyo ndiyacela ke uqhubeke nayo. Nakudlozi lam lowo ndiyacela uqhubekeke unceda abantu. Nabantu bakaMoja Love ngokunika ithuba ndiyayibulela loo nto sizwe sakuthi. Andingomntu uthanda ugxeka, ndiyathanda ukuthi ka ndibone into entle ndiphakame ndiphefumle. Enkosi ke bantu bakuthi. Ndingalibelanga
futhi noRhadebe, uLloyd Radebe naye bangamnikeza ithuba abuye, kuba ngomnye wabantu bebesebenza kakhulu. Ndiyayinqwenela loo nto, ndiyicelela loo nto. Iinyangi nabaphilisi nabalamleli nabaprofethi abawudlalayo umsebenzi wabo kakhulu kufuneka sibaphakamisele izandla. Siyeke umonelana abantu bakuthi, sikwazi ukuncomana nathi sisodwa. Siyeke ugxekana bethuna, kuba akho mntu ubhetere nganto ngomnye, kodwa into ayiphiweyo umntu iphathiswe wayifumbathiswa kowabo. Ngoko ke ndizokuthi enkosi, siyayibulela loo nxaxheba. Banintsi abantu abazawuncedakala ngobuya kukaThembinyathi. Zikhona ke nezinye iinyangi endisafuna nazo uziphakamisa ndizichaze imisebenzi emihle abayenzayo. Ndingazuthi ke kwabo ndingazubachaza bawenza umsebenzi wabo, kodwa abasemehlweni nabakwaziyo ubonakala besenza into ngendlela, kubalulekile uba masincomeni singabantu futhi sincomane khona ukuze kuzobonakala ukuthi singabantu abanomqolo. Kuba kwamazwe angaphesheya ufika koomaMozambique nakoomaZimbabwe, iinyangi zakhona zibambisene kakhulu, zixhasana. Ileni iyakwazi uyincoma enye yenza into erayithi. Ndithi maniphakame ke sizwe sakuthi namhlanje, ndizowubulela into yobana uThembinyathi, uSisithembi lo, bembuyisile kudlozi lam, waphinda wenza inkqubo yakhe yokuphilisa abantu. Mabaphile abantu, Nkosi yam. Siyayibulela loo nto. Nathi siyamqhwabela izandla njengomntu osinaso isakhono sokuncedisana nabantu, sisazi into yobana xa kufike umlingani wethu okanye kufike umntu esisebenza naye ofana nekholegi kuthi, siyavuya. Ndizokuthi ke mandingawuvala umlomo, akho mntu ushukumayo othethayo ngento yakhe uThembinyathi ngokubuya kwakhe. Enkosi sisi, enkosi nakuni bantu bakaMoja Love, into eniyenzileyo ibe ntle kakhulu. Siyabacelela ke torhwana noLloyd Radebe babuye, because nabo banayo indima bebeyidlala ebantwini. Ndizawuthetha ngabantu abebengekho, ndisezawuthetha nangabalapha kweli cala laseMdantsane, nabo abakwaziyo uyidlala indima entle. Mna ndingumntu oncomayo, andinguye umntu ogxekayo. Akho nto ndibhetere ngayo, akho nto ndinayo, kodwa endayinikwayo ndayiphathiswa. Sizinyange masifundeni ukubulelana, umsebenzi siwenzayo sonke kuphilisa abantu. Ndizama ukuthi intliziyo yam iyabetha xa ndibona omnye umphilisi ebuya phakathi kweground, ebuya ngamandla ezonceda abantu. Enkosi sizwe sakuthi. Nezinye iinyanga ezinaso isakhono siyazicela ukuthi ziveze, kuba intloso yethu yonke kukuphilisa umphakathi, ukuncedisana nomphakathi. So ke ndiyabulela kakhulu, ndisithi kuloo ndawo nikuyo maze nethole. Futhi ndizawucela into yokubana ndikhe ndiphakamise nabanye abakweli cala laseMdantsane kubase-Eastern Cape, nabo ndizawubabiza ngamagama abasebenzayo. Apha amile amadoda ase-Eastern Cape, amile namabhinqa walapha. Iinyangi zalapha zixhobile, zimile futhi ziyabanceda abantu. Abantu mabaqhubekeke bancede abantu. Abanye ndiyababona noba bebesuka kwezinye iziphahlo, abanye bendigula nabo, kodwa ndisezababiza ngamagama. NakooKZN, kooZulu Natal, nakoo-PE, ooBhayi, ooGauteng, kuzo zonke ooMpumalanga, kwiindawo zonke abakuzo, ukugudla unxweme ukuya nakwamazwe angaphandle. Loo nto leyo ndithi mandizoyiphakamisa sizwe sakuthi. Ndiyavuya ukubona abantu bakuthi bebuya bezoncedisana nathi kule ndima yosebenza abantu. Ngoko ke ndinguMpinga, ndinguMawawa, ndinguSenzo, ndinguSineka, ndinguMqwathi, ndinguDikela, ndinguNoni, ndizokuthi intliziyo yam neentsikelelo zam ndiyamnika lo sisi. Ndiyacela nabanye ebebengaveli indawo, abanye bebengasabanceda abantu babonakale, mababuye. Nkosi yam, khane banikeni ithuba, iinyange nizinikeni ithuba, kuba umsebenzi eziwenzayo mkhulu kakhulu. Zikhona nezinye, kodwa ke ndithi xa ndinethuba, kuba ngoku ndisaxakekile ndibhizi, makhe ndiphefumle. Andikwazi uwuvala umlomo ubona into entle kangaka, andikwazi uwuvala umlomo. Neenkosi zethu ke
ezikhoyo nazo ezikwazi uncedisana nathi, nabanye abasemandleni abakwazi uncedisana nathi. Ndisezabakhankanya ke Nkosi yam ngokokulingana kwabo, kuba ndikhe ndibone into yobana bakhona abantu ekuye kuthiwa hayi abasebenzi kakuhle, kodwa shem bakhona abasebenzayo. Leyo nto andiyikhathalelanga futhi andiyicingi. Umntu xa esenza into entle makanconywe size sakuthi. Bakhona nabo abantu abancediweyo nguLasisi, kodwa ubava bephefumla abantu besithi bayavuya. Bakhona nabanye abantu bebesebenzisana naye, kodwa uva ukuthi bayavuya. Ndithi ke ngoku ndinento endichukumisileyo ethi ndithi umntu into eyenzekileyo entle mandiyincome ndingawuvali umlomo. Nakuye uLord Rhadebe nje benditshilo, iintsikelelo zonke nemithandazo yethu siyacela uba abuyiselwe efieldini. Nabanye sisezabacelela futhi, nabanye abasemandleni abakhona apha eMdantsane ndizabakhankanya mna. Ngoku ndimelane nabo kuba iinyanga eziwuqhubayo umsebenzi ndizixabisile futhi ndizihloniphile. Masibambaneni ke sizwe sakuthi, sifunde ukuxhasana, sifunde ukubambana. Siye kukhombana ngoba ubani wathwala. Yemani, ezo zinto azisifuni thina. Abantu abathweleyo bayatsho nje apha kwi-social media. Xa ufuna umothula ungamothuli nje xa ucaba nje ethwele uyakusinda. Mothule xa umntu ekusinda, xa umbona ethwele mothule. Bayazikhankanya abathwalayo bade bathi bayathwalisa. Singabanye zange nasiva sithethe ezo zinto. Imoto ehambayo siyayichamela, imoto ehambayo siyayikhonkotha, emileyo siyayichamela. Ndizama ukuthi sizwe sakuthi awusoze umntu aphumelele uba sizawuthi umntu xa yenze urontavelo okanye ehleli kwi-upstairs njengomawawa ngoku umbone ukuthi uthwele. Yimizamo, siyazama singabanye abantu, senze ezinye iibhizinesi ezisecaleni, sizama uncedisana nathi nemisebenzi yethu. Asigxilanga kwinto eyi-one. Vuka uzenzele, uyawufinda out umntu ophumeleleyo wenza le, wenza le because yintoni? Akagxilanga kwinto eyi-one. So ke sizwe sakuthi izasityela ixesha loo nto leyo, izawusityela ixesha. And abantu boyika ngokuthenga izinto baphumelele, uba boyika ukhonjwa ngoba thatha le nto mayifuthi, thatha le nto mayifuthi. Uba wena uyibona ukuthi iyakusebenzela, qhubekeka nayo wenze loo nto. Uba omnye umntu iyamphilisa iyamphakamisa, ayomeme yakho leyo. Phambi koba ndiyivale ke ngoku ndiyishwankathele le nto, xa ndiyinqunqa ndiyisa kwelasegoqweni, ndicela ukubonga iinyanga zonke zithi zizinike inxaxheba zinceda abantu. Noodokotela besilungu abakuzo izibhedlele, nabo siyababulela uba nabo uba kunamiphefumlo esindayo kwezaa zibhedlele ngenxa yaba bantu. Sithi enkosi. Ndiphume ke ngoku bucala kancinci. Khona iFerguson, naye ndithi mandimphakamise. Ukhona iFerguson. Intle into eyenzileyo kuthi ke eshiyiweyo ngumlingani wakhe akwazi uqhubekeka nomsebenzi womyeni wakhe. Intle loo nto leyo. uKing of Jozi, ndicinga uba i-research niyenze kakhulu. Nibabonisile abantu izinto zespirit. Nantsi bani koZolani, ngubani lo mXhosa wakuthi, kodwa ke ndizawukhe ndimtshekishe kakuhle ingani nguZolani. Nabanye ke ababenenxaxheba. Loo nto leyo intle, loo nto sibone umntu athathe aphakamise ibhizinesi yomyeni wakhe nezinto zomyeni wakhe. Siyabulela sisi, sibulela kakhulu. Anganaye angalala ukuphumla. Udede ubumnyama uvele ukukhanya wena nosapho lwakho, kube kuhle. Intle ifilimu eniyenzileyo, nangona inemimoya ethethayo kakhulu. Iyabonakala uba nihleli nabantu ebebesazi, kodwa niqhubekeke nomsebenzi wenu. Kusho ukuthi njengoba u-actor, loo nto naniyenza naniyiphathisiwe. Nobana ke abantu bazawuthetha bathini ngani, kodwa ningatyhafi, ningadinwa. Ndizokuntlantlatha amadolo ke ngoku mfazi,
ndisithi ndiyacela uqhubekeke nesakhono sakho osinikiweyo, uyazi uba abanye abantu bayakuthanda futhi ba-proud ngawo. Ya sizwe sakuthi, ndiyayivala ke ngoku kwenjenje. Ndiyayivala ke ngoku ukuba nditshilo ndandizawuphuma ecaleni, akayonyangi yena lo ndimbizayo, kodwa ndithi naye mandingawuvali umlomo. Abantu abangakhange bambukele uKing of Jozi zekhe bazame bakhe baye bayojonga into entle eyenzekayo phaa kwabantu uzama uba ucacisela ngomoya, nangona esazi kwisigaba sakhe nakwileveli yakhe ezinye izinto ewe azihambi ngokwendlela ncakasana, kodwa ke ndingathi umkhondo bawubambile. Siyayibulela loo nto leyo. Nakubo abo bakaShaka, Shaka Ilembe basandomenza, heyi intle into endiyibonileyo phaya. Wontsho umphakathi, sizwe sakuthi, masincomeni okuhle okwenziwa zii-celebrities nee-artists zethu, singabatyhafisi, sibantlantlatha amadolo nabo khona ukuze baqhubekeke ngomsebenzi wabo, babheka phambili kuba i-industry yindawo enzima kakhulu apho kukho umona, abanye bamonela abanye. Kodwa ndithi masiqhubeni sibaxhase, futhi yonke indlela esikwazi ukwenza ngayo ukuthi sibasapote, sibasapote, singabamoneli. Abantu bakuthi banomona, yazi ufika abantu bakuthumelela iinkabi, bakuthumelele nje iinkabi ngenxa yobubheka phambili okanye bathi uthwele. Siyazazi ke ezo nto, siziqhelile thina. Nalapha kwiikhamera zethu singakubonisa ezinye izithunzela zimane zizojikeleza ngapha. Yinto yakhona, imoto ehambayo, ziyayikhonkotha. Kodwa balibala ukuthi aba bantu babathumayo abanye siyazalana nabo, abanye banenimba bangabantu njengabantu. Imimoya ke namadlozi isezawuphenduka kuni nina abavele bazenzele. Ngethemba into yokubana nisisizwe nawuzifumana iintliziyo ezintle nezimhlophe zokuthi ezinye izinto zenzeke ngendlela. Ndiyabulela Mzantsi, ndiyabulela bantu bakuthi. Ndiyacela into yokuba sibambisaneni, sixhasaneni kuba izinto esijongene nazo zinkulu kakhulu. Enkosi Mzantsi wakuthi, enkosi South Africa. Camaca.